Hor kuthuk jora miya raida chaya khe malkhung kupulung buphang kahamni kath twijak manjakha malkhung chaloknai no khobwi khoroktham Khowai Baijalbarini naimwthangrok bai. Koktwmani bisingtwi saimankha o malkhung Agartala phaisingni phaiwi Khowai Belphang naka point duty o tongnairok kasuna naimani kasui manliya. Paithago riphrigwi phaiwi Baijalbari PS o manjakha o malkhung. Khwnai naidi Baijalbarini naimwthang tamo saka. DD report, Hamkrai TV. Tini horo onuman 9ta rok wngna. Ani oro khobor phaimani je chini nakao, Belphang nakao gari kaisa signal rimani bathakliya. Ekdom speed khe phaikha, chwng mone khaikha abo kuno alada illegal manwi rok tongna hinwi chwng oro thana bwskango bono atkikha, atkima pore nukjakha oro gari pura polythene kosom bai kholopjak, khulugwi naima pore aro kath kwbangma manjakha. Chwng driver no swngkha, ang driver no swngkha, "O kath je nwng tubumani, aboni kuno document to tong?" Driver kuno saimaliya, document kuno kwrwi. Aboni bagwino jehetu kath forest department bai chwng jointly abono khaikha, naikha, naiwi abo illegal hinwi saiman thangkha. Aboni bagwino chwng gari bisingo je borok khoroktham tongmani, chwng bono nakha, forest ni custody o nakha. A Bolero gari ni number TR01 AL 1913. Abo tabok je forest ni aino je tongmani, abo twi kheno bono naikoljaknai. Poddobil Forest Range, ha, Poddobil Forest Range no rikha.